Znači, evo, gledajte sad ovo. $200 nek još dajne. Pa ovo je čovjek nenorman, gledaj ovo. Evo, nema više ništa. Svih moj. Gledaj, još 500! Još 500! Je on normalan? Ma daj me čoveče, si lud! Si lud, brate! Daj si ti mi sebi, brate, $500 još! Idemo, Jakov, to je ovo! Pa daj, bre, nemo zajebava, bre! Ovdje me ljudi neko zajebava! Ko je ovaj čovjek i odakle mu pare? Jebo mu! Idemo, ljudi, next! $500! Pa daj, nemoj me se bavati! Nemoj me se bavati! Ma gledaj ovo! Ovo je neverovatno! Daj, nemoj jebati! $1600! Ne jebi, brate moj! Oj, joj, nemoj više, molim, gledaj ovo! Gledaj ovo! Ma ne može lik bit normalan, gledaj ovo! 1600! 1600! Jeste li lud? Nemoj, molim, ja ne znam šta je ljudi ovo, ovo ne može čovjek koliko, čovjek je buržuj, čovjek ima pare, peri pare, razumeš, kupa se s parama, $1600. Daj, brate, si ti normalan, ljubite, brat, 1600! Čekaj, brate, prvo jajčom da roknemo! Ne može biti, ti si lud! Skačem na jelku, ljudi, ajmo! Samo ti si! Nemoj, ovo, čekaj, Treba sam jelku, nema veze, ljudi moji! Evo ko, bre! To je to. Da, ne. Čekaj, aj samo sačekaj me, budite tu ljudi, budite tu ljudi, samo sekund, budite tu sam za minut. Kuda verujem i dalje, a gledaj, nemoj više, molim, gledaj, još 500! O daj, bre, liki lud, ovo, ja ne znam ko je ovaj brate, samo još $554! To je čovjek je nerealan! Da li je ovo moguće, brate? Čitajte da, brate, ne znam, ljudi, nema više ni ječma, brate, ja bih popio ovdje ječma, ali nemam, brate. Čekaj, znam, pošto sam muziku u 2 ujutru, možda me čak i neko A ne,